Konko. Konko. Yeah, Puti. Puti. Uthuluma ngokangafoni athi uba ndizoba khona. Ubefonile ne? Oh. Okay, ngena ndaba ngena uphotela ngaphakathi. Andazi mhlamba unophakama na ke sikwazi ukuthetha. Qiniseka ndabeni bayivelile mhlobo wami yonke into. Kunjalo ke bantu ungabalekisi kakhulu nekuthi chu. Okay. Ngayibalekisi kakhulu. Injani khehle imvula xa kunetha kakhulu apha kulolu hlobo kumanzi kunje ne? Angena apha jona lapha phakathi ngile manzi yonke nje. Kunjena ke bantu kwethu. Njengoba nibona niyabona imeko ilolu hlobo. Akukho nto inhle kwelikhaya. Sasizile ke sizobacelela into yokuba noko make bafumana uncedo. OR Tambo siyakucela noko khawuke uqiniseke. Sathi ke xa besicela kumasipala iOR Tambo yavela isithi into lo mzi iapplication yawo ibe successfully ithethe ukuthi iphumelele kuzokwakhiwa ke i-temporal i-RDP bathi abanayizisa i-temporal shelter but ekugqibeleni sifuna ukuva into yokuba xa sele umzi ubanje kube nje naphansi njengoba nijongile kumanzi phansi niyabona akho nto inhle niyabona kunje kutheni umasipalati iOR Tambo idistrict kutheni lento ithatha ixesha ekuncedeni abantu safaka esisicelo xa ningaphazami ngoJuly wonyaka ophelileyo kodwa kude kube ngoku nxeba bhotezeli basikwazi ukuphumela phandle kude kube ngoku akukabikho nto iyenziwayo kanti kumele kwenziwe njani kanye neyona nto ekumele yenzeke. Ndiyacela kumeya wasePort St Johns siyamcela umeya wasePort St Johns makayimele lento siyibonayo. Akukho mnandi bantakwethu ukuhlala endlini uyabona kumanzi kulendlu iyanetha lo mzi ulolu hlobo. Meya wasePort St Johns siyacela Mama Mazuzu siyacela kakhulu khawungenelele kule meko yakwaMngxuma kakhulu.